Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Seb ib yam li kws ho no yog ib qho lus tshaj tawm rau sawv daws ib yam li tham rau peb cov tub ntxhais hluas hais tias leej twg nyiam nyiam ua YouTube nyob rau kws hauv YouTube na ces tsis ntev no khuam li plaub tsib hnub no xwb tej zaum yuav mus kawm nyob rau tim Lais Caus. Es ib yam kws tij laug Yaj Hawj tid nws txais peb ua tub kawm mus kawm tid no ces peb mus kawm tid na ces ib yam kws seb cov tub ntxhais hluas nyob rau ib khu vwj khu vias no seb nej leej twg xav tau mus kawm los sis tias mus kawm ib yam li los kho YouTube los sis kawm Photoshop kab lawm kws ua kom zoo nkauj tej rau hauv YouTube los sis tias ua kom nab hab kws yus txawj thaij txuas txiav tso YouTube no ces nej nrog peb mus kawm tau. Tsis paub tias nws tab tom cub xum xwb tsis paub tias yuav qheb kawm rau hnub twg ces sawv daws hais tias thiaj muab tshaj tawm ua ntej rau nej sawv daws tau pom thiab tau hnov hais tias nej leej twg xav mus kawm no ces nrog kuv los sis hab kuv tus kwv wb mus kawm na. Tsis paub tias txog thaum ces tej zaum kuv tus kwv los sis tias kuv ces mus kawm ces thiaj muab tshaj tawm. Txog thaum seb nej leej twg xav mus no los ho nrog wb mus ua ke mus kawm tid kom los yus thiaj li txawj ua rau hauv YouTube yus cov uas nyiam nyiam na thiaj li txawj ua kom tawg paj txiv txiv zoo li luag tej seb peb lub neej puas yuav nce ib qeb caum puas yuav cuag luag cov phooj ywg. Peb nyob nyob li no xwb, ib yam li hais yus tsis nqes tes ua ces pom lawv ua tau, yus tias ua cas lawv ua tau ces no, tab sis mas lawv yeej yuav kawm xwb lawv thiaj ua tau. Yog li ntawd peb tsis kawm ces peb xij hais tias ua cas peb tsis txawj ua ib yam lawv no, tab sis yog peb tsis kawm ces yeej yuav tsis txawj ua li cov phooj ywg na. Ces tej zaum tsis paub tias thaum tij laug Yeej Hwj cub xum tag ces nws yuav hu ces peb tsis paub tias mus hnub twg los hmo twg hlo li. Yog li ntawd nej sawv daws ib yam kws tau pom zaj video no, leej twg xav mus no ces comment rau qab thiab hu maiv rau, hu xov tooj tuaj rau wb es nrog ua ke mus na. Ib yam li kws li mam tso tus xov tooj nyob rau hauv qab txoj video no seb nej leej twg mus no nrog wb ua ke mus. Hais tias mus tau no ces seb daws mus kawm kom los peb thiaj li txawj ua kom peb lub neej thiaj li tawg paj txiv txiv zoo li luag tej peb thiaj tsis txom nyem cov phooj ywg. Nyob zoo. Yog li ntawd nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus kws nej pab caum saib peb tus YouTube ntawm no thiab yom. Xws li tag los no ces kuv tus tij laug nws qhuav nyiam hais tag los ntawm no tiam sis mas kuv rov qab los hais ib qho ntxiv yom. Tias peb leej twg nyob rau Phú Yên los sis Bắc Yên yom, ces peb cov kws nyob ze ze ua ke na leej twg xav mus kawm rau lawv pab pawg kws yog Yaj Hawj lawv pab pawg yom, ces lawv tau daj kiv txais xws li yog cov tub ntxhais hluas los sis yog leej twg lawv yeej txais tos tib si yom. Lawv cov kws tsis paub ua YouTube tsis tau hiam lawv txog lawv nco tab cộng đồng của YouTube los sis tias tej phần mềm ua kỹ xảo los sis tej phần mềm Premiere kws txiav txuas rho duab, Sony Vegas Pro los tej program khab los sis các loại phần mềm yom, xws li qhov lawv txawj no ces lawv yuav qhib qhia rau tham bắt đầu thám chí no yom. Ces xws li nag hmo kuv tau nrog nws sib tham los sis nws tias nws yuav cub xum sai sai no lawm no ces yog peb leej twg yuav mus nrog lawv koom kawm rau lawv lub, lawv rooj kawm no no ces peb ho comment los sis ho sau ntaub sau ntawv hauv Facebook los sis gọi trực tiếp rau peb yom. Cov kws nyob Phú Yên hab Bắc Yên xwb yog tias peb leej twg xav mus no ces peb koom ua ke peb mus kawm na yom. Vim tias peb tsis tau kawm dua no ces peb pom luag tau zoo zoo tiam sis mas peb tsis kawm ces peb yeej ua tsis tau na. Vim tias dab tsi lawv yuav tsum kawm thiab yuav tsum yog koj nqes zog pais mib qhuav mus ua no ces koj thiaj ua tau. Yog peb pom luag ua zoo zoo peb xav ua peb cia li, nyab laj hais twm mos mus nrhiav xwb ne peb yeej nrhiav tsis tau na. Zoo tshaj plaws ces yog qhov kws peb tsum mus kawm los kom peb hiam txog qhov hais tias nguyên tắc cộng đồng yom. Xws li qhov ntawm no ces qhov kws nguyên tắc cộng đồng no mas yuav mus kawm txog raws li kuv nrog lawv sib tham no mas lawv tias yog qhov kws nguyên tắc cộng đồng no lawv qhia qhov dịch vụ los sis tias nâng cao rau peb yom. Xws li peb lub tshooj YouTube tau tuag los sis tau pawv lawm no ces peb có thể kéo los sis peb có thể khám nghiệm kom nws rov qab ciaj rov los los sis peb tab kiếm tiền no peb có thể mua cách kws npawg rov los. Tsis tas li ntawd los sis hais tias, ví dụ yog peb xác minh danh tính bị trượt los sis bị lỗi lawm los peb có thể kháng cáo. Peb yuav tsum kho kom tau tej ntawd no ces ib qhov dịch vụ kws yog nâng cao rau peb tus kheej kom peb hiam txog lawv dịch vụ nguyên tắc cộng đồng ces peb ua noj saum YouTube thiaj li yooj yim thiab tsis nyuab nyuab rau peb tus kheej hab peb txhua tus cov phooj ywg na. Ces xws li hnub no kuv los hais tsawg no rau peb txhua leej txhua tus xwb, yog tias peb muaj leej twg xav mus no los peb ho comment rau kuv lossis hu rau kuv es tsis ntev saum no es yog tias mus nws yuav mus hnub twg no ces peb ho sib hu ua ke es peb ua ke mus na cov phooj ywg na. Yog li ntawd nyob zoo txhua leej txhua tus na.